Noj qab nyob zoo txug ib tsoom Hmoob nyob thoob plawg qab ntuj los yog kuv cov phooj ywg nyob sau huab cua. Hnub no yog hnub tim 26 lub 6 hli ntuj xyoo 2024. Kuv yuav rov qab lug tham ntuj tsim teb xeeb mus kom kawg keeb. Peb Hmoob txuj kev cai dlaab qhuas kuv tau cog lug rau mej tas kuv yuav tham mus kom kawg keeb kawg ku. Hnub no kuv yuav rov qab lug tham na. Kuv tub tham peb ntu ua ntej lawm, yog leej twg pum lawm los ca le tsis pum los tshawb kuv cov video saib rov qab na. Ntu no kuv yuav tham ua ntu plaub. Kuv yuav lug tham txug Hmoob txuj kev cai dlaab qhuas thaum chiv keeb muaj ob lub hwj chim nyob ntawd na. Lub hwj chim yawm tswv tsim noob neej noob tsav yawm saub huab tais ntuj los nyob ntawd, lub hwj chim ntxwj nyoog los nyob ntawd, peb tsis paub tsis pum li os. Tab sis peb ntseeg txuj twg tau txuj twg yom, txuj twg los puav leej zoo na. Kuv yuav has tsis thuam ib leej tug twg, thov txim ntau. Kuv yuav has tsis thuam ib txuj kev ntseeg twg na, kuv yuav has ncaj nkaus nruab nrab ntuj. Vim kuv tham kuv cov lug no kuv yuav tham yuav txuj koob txuj moo ntawm yawm tswv tsim noob neej noob tsav yawm saub huab tais ntuj. Kuv yuav tham tsis thuam ib leej tug twg, tab sis kuv yuav tham le thaum chiv keeb. Kuv yuav tham le thaum chiv keeb, kuv ntseeg tas tsis muaj leej twg tham. Kuv ntseeg tias kuv tham thawj zag rau na. Thaum chiv keeb kuv yuav tham txug neej hab dlaab saib tshwm sim le caag lug. Dlaab tuag tshaib tuag nqhis tsis muaj na. Hu ua dlaab thaum chiv keeb tsis muaj na. Kuv yuav tham ntxwj nyoog thaum chiv keeb mas luag tas yog ntxwj nyoog xwb no, hu ua dlaab mas yog peb tis xwb na, tab sis lub npe tag tag tias yog ntxwj nyoog. Kuv yuav tham txug ntawm ntxwj nyoog hab yawm tswv tsim noob neej noob tsav ob tug yog tshwm sim le caag lug. Ob tug ob lub hwj chim peb mam le lug txais txuj kev cai dlaab qhuas lug ntawm ob lub hwj chim no na. Mas kuv yuav lug tham txug yawm tswv tsim noob neej noob tsav yawm saub huab tais ntuj mas chiv keeb yog nwg yawm tswv tsim noob neej noob tsav yawm saub huab tais ntuj lug tsim tau lub qai ntuj, nwg mam lug xeeb rau huv lub qai ntuj, nwg mam dlaug tawg lub qai ntuj lug moog, nwg mam lug muaj hwj chim, nwg mam lug tsim nplaj teb tsim txhua yaam txhua tsav na rau lub nplaj teb no. Hauv yawm ntxwj nyoog chiv keeb yog tshwm sim le caag lug? Yawm ntxwj nyoog thaum chiv keeb yog yawm saub tsim tau noob neej noob tsav taag nrho rau nplaj teb no, yawm saub muab lub ntuj dlaim av cais ua ib xyoos rau hli lub ntuj qhua, rau hli lub ntuj nag, poob nroog rau hli lub ntuj nag, yawm tswv tsim noob neej noob tsav yawm saub huab tais ntuj tso plhuav nwg tug cwj neeb rua me tub yawm xub lug kav ntuj kav av, nwg le lug tso tshaav tso nag rau nplaj teb yug ncauj yug lu. Yawm xub tso lug tso tshaav tso nag ces cua dlaaj sawv nto ntuj, cua dlub sawv nto hav, cua dlaaj sawv muaj sa, cua dlub sawv muaj zug, sawv caj sa mus ua yawm ntxwj nyoog. Ces thaum chiv keeb noob neej tsis tau muaj coob, noob tsav tsis tau muaj ntau, yawm tswv tsim noob neej noob tsav sab luj tis ua luj, sab zoo tis ua zoo, tu ib ntsug laj rau yawm ntxwj nyoog thaj, tu ib ntsug av rau yawm ntxwj nyoog kav. Yawm ntxwj nyoog nyob txoog zog yawm tswv tsim noob neej noob tsav tej ntug zej, yawm ntxwj nyoog nyob txoog zog yawm tswv tsim noob neej noob tsav tej ntug zog lauj. Noob neej quas caag thaum u, kuv yuav lug tham txug noob neej nplaj teb na, has txug thaum noob neej chiv keeb, noob neej yog tshwm hov twg lug, noob neej yog tshwm sim ntawm nkauj ab nraug oo lug. Nkauj ab nraug oo yog leej twg, tshwm sim qhov twg lug? Nkauj ab nraug oo yog tshwm sim ntawm yawm tswv tsim noob neej noob tsav yawm saub huab tais ntuj hab puj tswv tsim noob neej noob tsav puj saub huab tais ntuj ob tug, yog ob tug miv ntsuj tub los ntsuj ntxhais. Yawm saub tso lug tsim noob neej rau nplaj teb na. Peb Moob tseem khaws tau lu lug tshoob, tseem khaws tau puam pheej, tseem has zaj tshoob has tas, si vaaj si vug si vaaj foob, foob yuav li lw, ti yuav foob, vim yog noob neej quas caag thaum u nkauj muam nraug nug sawv si txi tshoob. Si vaaj si vug, vug yuav ti lw yuav vug, vim yog noob neej quas caag thaum u nkauj muam nraug nug sawv si txi kug, tseem khaws tau lu lug no na. Tab sis peb tej laug has tas, Moob has tas Moob txuj cai yog dlev npua cai. Moob txuj cai mas cai zoo zoo kawg nkaus tab sis Moob tsis txawj khaws. Ces Moob mus khaws ib co cai lwm yaam coj lug xyaw ces ua nyuj qua ntsia zig neeg ces Moob ca le poob lu luag tas dlev npua cai lawm ib tsoom phooj ywg. Kuv yuav has qhov tseeb na. Yog leej twg has tas yog no los peb khaws coj mus siv na, kuv cais txhawb nqa, leej twg tas tsis yog los tso pov tseg kuv tsis yuam. Ces thaum chiv keeb noob neej peb zaj qub ke tseem muaj ib nqais na, has tas thaum chiv keeb noob neej plis, yeej muaj tseeb na. Thaum chiv keeb noob neej tsis tau puv ntuj, ces peb plis na, laug laug ces plis, plis li plho ua nkauj mog li mim tus zoo nkauj, plis li plho ua nkauj mog li mim tus zoo nraug. Lu lug tas nkauj mog li mim ne, lu lug thaum chiv keeb noob neej plis. Ces plis mob mob mus cuag Yawm Saub saib yuav ua li cas Yawm Saub yuav kom plis, vim noob neej tseem tsawg plis ha puv ntuj. Rov lug txug tej yog kaab lug ntsib Ntxwj Nyoog, Ntxwj Nyoog yuav kom tuag no na. Qhov peb tuag yog li no lawm na. Ces peb nyav lug nyob ob tam tuab neeg xwb na, lug nyob Nkauj Ab Nrog Oo hab Tub Cim Tuj Cim Nplug ob tug xwb, ces dlhau ob tug cov me nyuam ces peb txawj tuag lawm na. Peb Yaaj Saub Siv Yig Ntuj hab no nam txiv Vaj Moob hab Moob Tsev xeem Xyooj le xib fwb hab Moob Tsev xeem Lis le xib fwb, ces tam no yog tam thib peb ces peb txawj tuag lawm. Ces lug ntsib Ntxwj Nyoog tias Ntxwj Nyoog yuav kom tuag, yog tuag tias tsis mob nqaj tsis mob tawv le ib tsug 13 nub ces tub ki ua paag ua xau dlhau, ces ntsuj dluab ntsuj plig mus ua kab npauj kaab xiv xiv lawm xwb. Es kom muab Nkauj Ntsuab lub nraug luaj ob tog tuaj, yog txug thaum Moob Txuj Sa tu ces muab ntaus peb zag hu Ntxwj Nyoog, Ntxwj Nyoog le paub, muab rab qeej see tshuab peb suab hu Ntxwj Nyoog, Ntxwj Nyoog le no, Ntxwj Nyoog tuaj noj nqaj hauv cawv no ces thaum no lug ces peb muab rab qeej hab lub nrug no txa los ua qeej tuag nraug tuag. Tam tuab neeg thib peb xwb ces peb tub ua qeej tuag nraug tuag, peb tub ua txuj kev cai dlaab qhuas lawm na, ces peb ua txhua yaam rau kom dlaab qhuas peb. Ces thaum kws peb lug khaws tau txuj kev cai dlaab qhuas nuav ces tseem muaj zug tsis tau heev hab os, tseem yog nim no txuj kev cai dlaab qhuas tom Ntxwj Nyoog xwb, hu peb yim neeg tseem tsis tau muaj kev txhawb heev, ces lub hwj chim tseem tsis tau luj heev hab. Ces peb to kev pluj kev tuag lawm lauj na, to kev pluj kev tuag lawm. Ces peb cov laug tsiv lug txug Tuam Tshoj na, ces lug khaws Suav Xwm Kaab los Yej Xwm Kaab no tes, los Yej no ces yog Yawm Suav, Txhaj Mej Pem Xeeb yog Puj Suav. Ces peb lug khaws tau Xwm Kaab los Yej Txhaj Mej Pem Xeeb coj lug tu na. Ces cov laug ntshaw ntshaw tau noj tau haus tes puav leej yog fuas rau txuj kev zoo xwb tab sis tsis txawj fuas na. Tes mus nqus ncej dlaab ncej qhua, mus nqus dlaab tua tshaib tua nqhe lug suv kaum vaaj kaum tsev. Tes thaum nuav tes kev cai dlaab qhuas muaj zug lawm lauj, vim peb txhawb tau txhua yaam, ces kev cai dlaab qhuas muaj zug lawm. Ces kuv yuav lug tham me ntsis txug ntawm tus Xwm Kaab hab tus Txhaj Meej hab tus peb Moob tus ncej taag yog Nkaj Qhais yog zoo li cas na. Peb tus ncej taag tes yog ncej paam tuag xwb na, peb tus ncej taag tes yog thaum kws tuag es coj dlai noog qeej noog nruag tes peb ua qeej ua nruag, peb tus tuab neeg ho peb coj faus taag tes siv npug taag ntawm tus ncej taag na, tes tus no yog ncej taag, yog ncej paam tuag. Kuv yuav tham lus tseeb ntag na, kuv yuav tsis tham lus cuav na, kuv tham lus tseeb na. Ho tus Xwm Kaab tes yog leej twg yug tus Xwm Kaab tes yeej tsis yog yug nam yug txiv yug caaj yug ceg, luag tsis pov thaiv yug na tsoom phooj ywg. Yog thaum yug teev quas ndlog no ces puab kuj saib koj ob peb nub hab, tab sis yog koj tsis ncu qab teev ces ua mob rau tus txiv tsev xwb. Ces yog yug tsis ncu qab teev tsis ncu qab tam tes Xwm Kaab nws muaj zug tshaaj yug cov ntsuj plig lawm, nws thaiv yug nam yug txiv tuab si li lawm na. Ces nws mus ua ib tug mej txwv dlaab, nws mus tiv tuaj dlaab txeej dlaab qus tuaj tes muab yug cov ntsuj tuab neeg muag noj muag haus. Kuv yuav tham qhov tseeb ntag, mej cov tsis txawj ua neeb mej tsis paub na, thov txim ntau. Leej twg xaav tas yog los ho ua chaw xaav, leej twg tas tsis yog los pov tseg na. Tes cov ncej dlaab ncej qhua no muab yug cov ntsuj tuab neeg muag noj tias yug mus ua mob ua nkeeg rau yug yim neeg ces yug mam li mus thov txiv neeb txiv yaig tuaj. Tes luag mam li ua neeb ua yaig mus tshawb mus taug tes luag mus tshawb mus taug tau tes luag mus huj mus hav tes mus muab no txuj kev no faib kuas cuaj pluag sib luag yim pluag sib nte tes yug mam li dlhau mus txug txuj kev kws noj qab nyob zoo. Ho yog tsis muaj txiv neeb txiv yaig tuaj tshawb tsis pum qhov tseeb ces Xwm Kaab los yeej muab yug cov ntsuj tuab neeg muag noj tes yuav tsum muag kom yug yim neeg ntawd sem ib tug mas haj li dlhau qhov siv npug kws ntawd no na. Tus Xwm Kaab mas zoo li no. Ho tus txhaj meej tes zoo li nuav na, yog leej twg ua txhum zog rau tus txhaj meej yug yim neeg tes cov quas puj coj khaub dluag hlub tub hla tsis tau tus txhaj meej na ib tsoom phooj ywg. Yus teev quas nplog kom yus noj qab nyob zoo tab sis tsis yog na, yus teev yuam kev lawm ces luag tsis pov thaiv yus li, luag nrhav khuav lub chaw lauj yus xwb vim yus muab luag tuam lub thawj ntawm yus taj taub hau lawm ces yog yus tus nam tsev yug miv nyuas los yog quas puj coj khaub dluag hla kag tus txhaj meej lawm ces yus tsaj txhu lub cus nyaj txag tsis nyob hauv tsev, coom kuaj kws yus yim neeg poob rau txuj kev txom nyem. Tsaj txhu tuag luv pis ntho, yus khwv nyaj tsis nce teg, ces yus mam li mus tshawb tom txiv neeb txiv yaig, ces mam li tawm has tas yog txhaj meej ua no ces yus mam li rov qaab lug hawm lug thov lug pe lug thov lug teev lug tam no ces puab mam li rov qaab txhawb rau koj tau noj ob peb nub. Tab sis mas ntu twg yog koj tsis nco qaab koj ua txhum zog ces puab rov qaab lauj koj kuas tawm no xwb na. Ces peb tus txhaj meej mas nws zoo li nuav. Ces raws li kuv pum ces peb cov ncej dlaab ncej qhua nuav nws tsis tseem ceeb pes tsawg na, nws tsis tseem ceeb pes tsawg. Tseem ceeb tiag yus nam yus txiv, yog yawm saub huab tais ntuj ib yam yav xyoob, dloob yaag dlhau yaag, quas roj quas ntshav, ib yaag dlhau yaag mas qhov nuav has yog qhov tseem ceeb na, yus nam yus txiv tso tsis tau tseg. Ces kuv yuav lug tham txug ntawm kws peb Moob txuj kev cai dlaab qhua. Qhov tseem ceeb tshaj plawg tes yog thaum kws txuj sa tu nrho na, tes zoo nkaus dlaim nplooj poob nroog sau nplaim dlej. Ces peb Ntxwj Nyoog Qha peb muab tsob xyoob puj tswm txav ob lub yaag koom ib lub co coj lug ua neej dlaab chaw sib txuas lug xa leej tuab neeg ntsuj plig mus ua neej rau Ntxwj Nyoog teb chaws. Tab sis Ntxwj Nyoog nws tsis yog tus tswv tsim na, nws tsis yog tus tswv tsim ces nws xa tsis tau ntsuj tuab neeg mus ua neej rau nws, nws xa tsis tau ntsuj tuab neeg mus thawj thab. Nws xa tsis tau ntsuj tuab neeg mus thawj thab tab sis nws dlaag leej tuab neeg mus nyob nuj nyob nqe ua rua noj rua haus tes thaum txuj sa tu nrho rua ntawd ces peb muab Txwm Txheej Ntawg lug ua neej dlaab chaw sib txuas lug. Tes Txwm Txheej Ntawg mas zoo li nuav na, ob saab luag tas ntxeev tes yog nim no Yaj Kuam, ob saab khwb tes luag tas yog Qus Ntsej Qus Muag, ho ib saab khwb ib saab ntxeev tes yog neej dlaab lub chaw sib txuas lug yog kev zoo sab no na, yog kev leeg lug no na. Tes peb muab qhov nuav coj lug coj lauj ib tsoom phooj ywg lauj, coj lug coj lug txug naj nub nwg nuav lauj. Tes peb nam peb txiv txuj sa tu nrho, peb muaj ib tug tuab neeg txuj sa tu nrho. Peb muab lub sab qab rau noj tes poob nroog Ntxwj Nyoog teg na, nce hlo tus neeg zaj neeg luav poob nroog Ntxwj Nyoog chaw. Peb tua qab tua npua ua txhua yaam txhua tsaav tes peb ua lug txhawb Ntxwj Nyoog lub hwj chim lauj, lug ua txuj kev cai dlaab qhua lauj. Tes ib tsug 13 nub, yog le caag lawm na, kuas peb ua chaw xaav zoo na, tshuav dab tsi rau peb ua. Thaum zaaj qhuab ke no tub muab ntsuj plig xa lawm tag li lawm, yog vim le caag ib tsug 13 nub tseem rov qaab mus hu. Yus nam yus txiv tug ntsuj plig lug tsis tau na, tab sis mus hu Ntxwj Nyoog tuaj noj tuaj haus, ces mus hu Ntxwj Nyoog tuaj. Tuag yog nws ib leeg tuag xwb, tab sis peb muab hu tuaj peb muab ua txeej ua txwm ua ntau ntau txwm rau na. Peb cov Moob Yaj mas kuv ncu mas ua tsib txwm na. Tes yus mam xaav saib puas yog lawm. Txug thaum lub kauj vaab kauj le na, ib zag thaum xi ntawd noj ib zag nqe thaum ntawd, ob zag thaum lub kauj vaab kauj le puv naj puv xyoo puv caij puv nyoog. Yog nws ib leeg xwb, yuav hu kuj hu nws ib leeg xwb, ua cas hu yim tug nrug nws cuaj tug tuaj noj na. Tes peb mas lub kauj vaab kauj le mas cuaj txiv os. Tes dlhau qhov ntawd lawm, ces tshuav mus txug tug nyuj dlaab na, tug nyuj dlaab mas tej laug thau has mas yog 33 txwm peb ntsau mas rau mas see leeg ib lub qab roob. See leeg ib lub qab roob ces rau tog peg ces mus txug tog nraag ces dlev noj tag. Tes has le kom puj nyaj txiv kwj muab tsawm tseg ces has le ua ib taig laig na ib tsoom phooj ywg. Ces tug nyuj dlaab yog nyob qhais dab tsi? Tug nyuj dlaab tes ua li kws peb Moob leej twg coj tsis xwm sab nruj sab tsiv, tej laug keev has lus luag tas caag koj yuav ua npaum ua dlaab yuav nyuj. Tug nyuj dlaab yog nyob qhais dab tsi? Tus nyuj dlaab yog yus muab yus nam yus txiv mus nyob Ntxwj Nyoog nuj Ntxwj Nyoog nqe ces luag muab yus nam yus txiv tus tseem ntsuj tuav mus txug kag rau thaum tus nyuj dlaab na. Tes Ntxwj Nyoog tsis yog tus tuab neeg kws Tus tswv kws yuav xa tau Ntsuj Plig mus thawj thab os, Ntsuj Plig thawj thab mas yog Yawm Saub ho xa tau. Tab sis leej tuab neeg mus nyob nuj nyob nqi rau huv Ntxwj Nyoog lub xib teg. Ces thaum kws txug nub kws luas yuav xa tso tus tseem ntsuj mus thawj thab na, ces luas has tas koj mus muab kom tau tus, luas tas nyuj kub ntos ntuj tw suab teb tuaj them nuj them nqe rau kuv ces kuv li tso koj tus ntsuj plig mus thawj xeeb rau tom ntej no ces hla mus rau tom Yawm Saub txuj lub xib teg no ces nam txiv has rov qaab taug xaim roj xaim ntshaav rov qaab lug nrhav na, mas ntawm tus nyuj dlaab no mas kuv yuav has rau qhov tseeb kawg os. Txawm yog cov mus lawb dlaab lawm los nam txiv yeej nrhav tau li. Cov tsis lawb dlaab los nam txiv yeej nrhav tau li, yog nrhav tau lawm ces tsis ua ces tsis taag li xwb, tsis ua ces yeej dlau hau mus li xwb na. Mas kuv pum tau has tas cov lawb dlaab los yeej tsis tau li os. Ces kuv mas kuv thaam rau qhov tseeb na, ces peb vim yog peb txuj kev yuam kev, peb muab peb nam peb txiv mus nyob nuj nyob nqe rau huv dlaab teb, dlaab ha Ntxwj Nyoog ha le kauj ces Ntxwj Nyoog ha le lug noj peb tom ib tug tuab neeg qaug no mas Ntxwj Nyoog noj peb tom. Ces kuv thaam txuj kev cai dlaab qhuas ces peb ua txhua yaam txhua tsaav kom zoo rau dlaab lub sab ces dlaab ho qhuas peb no na. Ces txuj kev cai dlaab qhuas ces kuv thaam lug kawg li nuav na, kuv thaam kawg li nuav es lwm phaj no rau tod ces kuv yuav thaam txuj kev ntseeg huv peb txuj kev cai kws peb caiv ub caiv nua, caiv plaab caiv plawv, caiv txaaj caiv nthaab caiv chaw, kuv yuav muab thaam rau lwm phaj na. Es kuv vam tas mej yuav noj qaab nyob zoo, yog mej hnov kuv cov lug no lawm thov kom yawm tswv tsim noob neej noob tsaav, yawm saub huab tais ntuj nrug nraim mej nyob, ua yaam twg los kom coj txuj hau kev moog kom kaaj quas ab li lub ntuj tshab, huv quas si li lub ntuj hu, moog khwv nyaj kom tau nyaj, khwv txaj kom tau txaj, khwv yaam twg los kom zoo raws lub sab xaav, kom txhob muaj kev nyuaj sab rau huv koj yim neej na ib tsoom phooj ywg. Es peb sib ntsib dlua rov lwm zag, kuv zoo sab tas mej lug koom kuv thaum pib txug thaum xaus, ua mej suav dlawg tsaug os.